Kiri nipai CR ni pen ni tu malong news 24/7 a Facebook page official Facebook page na hei dadlo nasila so putak si ni tum labang so perang ke amai ke pha lalo malong news 24/7 la ke kedamtang ningkan surini rain ko rai si thang nipai krihiniar nipai hiniar ni si labang so news channel am hang pathek lo labang so news channel am hang pathek pen nitum biota ke paklang jasmet chatai ni long si paklang lo YouTube la pen Facebook long si la maso biota chatai pen nitum rada phan hamphang praman klarda ke biota pu athi pian masi nitum biota paklang bom lo lason si nitum there ni phai crazy suring ko ra ke thomar ni bangke isi ningoi meme la pen project ka so nitum chatong lo la bangke malong news 24/7 Facebook page hala dak nitum suri troxy abat followers doji la penjasmet ke langa phai bangke 30,000 something la sona was time ang lelo la so channel la so Facebook page long la so Facebook page long ko si kehek nang ko nang kehek ma la so pathak sin tum product pen than po la so pisi ni tum pena ni tum claim kita ma pathak ni tum na pachini po la si aprang si la pulo ni tum na screenshot amokhan ni tum ke andu la lo la so channel long kicing pen kijut kosong si tum na claim ma la bang ni tum alom so pina tum na pakangji la si la lo ni tum la so channel nang kehek bang ni tum non joy pen ang theka chilong bang ke la ke konani tangka pharman le ko mane tum nane pen nang kehek ali puni tum chini pame la kachini pame the bang la lo la bang so channel la tum pre-planners nang kehek kicing si bang gelang tum la bang so channel page long ada advert icon ko long mes nang lo advert icon men silang tum nilatum la bang so amalong news channel long pas prang sinang lo aso bena pc lang tum la bang so channel apan business manager tum sila bang so pini ownership nang claim lo la so ownership nang claim dera phi abang ke la bang so channel ahem pini Jamir Hasan mari Sabir Ahmed apansi labang so channel hala so pen business manager boy munit bang ke Sabir Ahmed hello labang so munit si inge Jamal Hasan apan labang so channel admin bilo la Sabir Ahmed po bang ke labang so Facebook page long admin ang chiklang nunde lalo nitum labang so prang ke nitum labang so malong news Facebook page official page bang ke bang ethom admin do nili technical in charge dolo editor dolo pen CEO dolo laso bang ethom ang bong pen alang li ko so seng chijon chop bang ke mang mi alang li chiok dun lo alang li admin ang dun kok lo alang li admin ang dun kok bang ke nitum manang ki glab si ghontai si yo phi nitum phana ko admin ang bitulap nitum pen alang nitum men friend away na pen ke alang nitum pen thank connect Facebook long connection away sami nitum admin invite lo alang tum chini pa me la tum si la bang so malong news Facebook page ke handle ko la tum chini pa me la si alang tum na invite la pen lu dun chok lo nitum da la so der pige ako nitum phan penangana activities na dak project activities ang chapaklang lo nilitum alang tum hana ki alang phan ki kik chi phan bori big lo sidari tum la so bangke tum ki gune la tum ha asi alang tum non ki claim tho bangke nilitum YouTube long bangke non mangke thang si sar welang alang tum YouTube channel ben alang tum connection do kolon non mangke alang tum mangke tum YouTube channel long video nc nitum Facebook page long nitum ki thap so biota thap som thosi thap nun lo la bangke jasmet rara phan ke pamang hu phan je nitum la bangso malong news 24/7 channel bangke he kali la ke ami thang tum si biota ha thap so ke paklang ji phan si alang tum nitum ki thap biota som thothot ke paklang lo la bang nitum me konde me bangke la lo bang jong si nitum han tangka phan si la bangso channel lang ke hek chot poson de lahai activities ke la tum claim kelo pusi tum chini la si la bangso YouTube channel long program tum arjan thek ponong lo labangge live kidam jasmet bang hong ade pen si live kidam lo labangge ni tumi thap son thoda biota la tum ki thap approve mang lo labangge 25 minutes ni tum screenshot endon lo la pen ke labang so channel pen live kidam non pin head songs tame live kidam dolang la just now sin tum screenshot lo lagi tum ne kidam gali la si karbieng long rats tame labangge chini si ong lo la pen ni tum ako labang so pherang ke mai pen pa chini lo ni tum labang so Facebook page hinodak pen itum live dam de la person live dam de la ta galang lo komane alo sosi la bang so Facebook page on live dam lo la pen tu nitum apan la bang so Facebook page along api admin nang ki glaba pc la bang so live ke dam lo
lapen itum manget dake thang tan itum connection avidar lo lasi laso putan itum kedam tang nipai krip hoarni itum difu athana lo itum bangso putan itum bila lamhoi pidam lo la heno lamhoi ke ho itum difu athana sila bangso lamhoi pidam lo lasi labangso alama putan itum penan ritarlip lo itum komani texture sir masi arjulo konani IT department jelo kodo masi itum approach lo lasi las bangso ke pros teng man berta ke long plo tangte labangso channel ke lake labangso channel lake he ke lake komani no ho jaga penle mane nan ho kaprek preka adet penle nang ke he kali lake dak difu mare karbiang long angbong sin itum bc network string mang long lo la pen la dak spesi nang ke hek pesi itum ke texture sir dom pen itum chini long lo lasi kopi pon ma polo tangte nitum non make jong kumatum sineng hek ma pon nitum non make jong thibuni lang nilutum kachihonde mimi ason dolo ustami nitum labangso apirang ke mai long itum non ma paklang redat po lasi nitum labangso kiri tali pena face laso foto ke long ke lahai hello cepaklang list tamil lahai hello lasi alang itum hanon itum ritali bom lo jasemet abang ke la nitum pan nangkilang uni la pen gen itum la malong news 24/7 laso nangki pabian ji binong pan sila bangso ki claim posi itum chini tangkap hanela bangso Facebook page nangki he kali posi itum chini lo lasi la bangso pherang ke mai pen ile karbiang long rat doan pan itum kachuni ribange la pen lo nilutum la bangso Facebook page bang gen itum hemtun bang ke access avelo nilutum ki bang journey itum la bang la puson lason aso Facebook page kang kirji pan itum bori iglang la pen itum la bangso therapy nilutum ka preka kimi apesi nitum punang kokpo lasi ladak ngsi kupini chilang dak arjan paklang det la pen kupini kasik sak kupini nitum karbia khai pan itum thera me son klang det pusami nitum ada velo pusini itum karbiang long rat pan itum chuni pon lo la pen de la bangso pe Facebook page nang ke hek madule na hek stame nitum thang bu pe stame isi pilo nitum manpeng pensi nang ke jui binong lo potsi alang li pan stame chuni rilo la puson na bang ke nitum pan nang chok chidat lo pusini nitum kachema thalo nang la puson na claim mang ke nitum fourth pillar mare democracy arona teng na nitum kinam tang la pen non puan same nitum birta paklang lo birta ke paklang lo kuna ni ke nitum analyze mate nitum kamun thi pen la pen nitum methang opinion na same nitum chipi do hala bangso lake manduda chini lake democratic arona long itum fourth pillar mate democracy along masi itum fourth pillar aja kong la pen itum dak media privacy act pen chenglo kado itum charli pa mi ben nitum bangso la hai birta paklang lo lasi komani phan news channel la tumke komani phan ning poi lak la pen komani phan ning porong boy phan kali dar posi halai puthai netum na jungjung nang chelang uni pavera amthang farman plada ka biota ke klang ver je phan malong news kai ke son pareng ver nang je along na tum ka do ve rata mang chirap chito dunji phansi netum hin pen chuni ripon la pang sin ram the intoni ka lo karam